If you are searching a job in a Chinese company, then this video must be useful for you to prepare your interview. Question number 1. 请介绍一下你自己。请介绍一下你自己。Question number 2. 你有什么专业技能和经验？你有什么专业技能和经验？ Question number 3. 你为什么选择进入这个行业？你为什么选择进入这个行业？ Question number 4. 你认为你适合这个职位吗？为什么？你认为你适合这个职位吗？为什么？ Question number 5. 你有什么特别的贡献可以为公司带来价值？你有什么特别的贡献可以为公司带来价值？ Question number 6. 你在工作中遇到过困难吗？如何解决它们？你在工作中遇到过困难吗？如何解决它们？ Question number 7. 你如何与团队合作？你有什么样的团队合作经验？ Question number 8. 你是如何处理工作压力的？你是如何处理工作压力的？ Question number 9. 你有什么样的目标和期望？你有什么样的目标和期望？ Question number 10. 你对这个职位有什么问题？你对这个职位有什么问题？ Like and share this video to encourage us.